Drive. Wan ko manana, ikarik abayadan mi matlaang iti kabiitan a panawon, saan a mabayag? Ha? Awan ngamin trabaho nila kay ko itana na. Awan ti iso amin iti balay mi. Iso an napanunot ko ti umay kada kayo. Ala, adda maipautang ko kun ka, ngam 2,000 laan. Ay na, agyaman ak unay nana. Agyaman ak unay. Awan anyaman na, Mildred. Ngam nay takderam ko mati karaym. Asaan ang mabayag ti panagbayad yaw. Una na, ikarik day na. Anya, pinautangam ni Mildred iti kwarta, bakay? Wen, lakay. Nakuna na nga main nga awan kano ti amin da iti balayda. Anya? Nasya nakmag. Iso nga impautang kun at idwaribaw. Ay, sapay la kumata, bayadan ng tao. Kat ingkari namot, abayadan namot lang. Kan saan kano ang mabayag. Sapay kumata, pudnaw. Ngamain, ada madamdamag kaw. Ado ka na, tinut utangan dagi nga gasawa. Kaya di da ka no binaybayadan. Anya? Iso, sapay la kumata, bayadan dan to ti kwarta ngayon pautang mau. Naimbag man ta pinautangan na kadadya bakit? Wan, imbagak namin nga awan ti iso amin dito'y balay. Iso ang pinautangan nakmag. Nasayat mo kasta. Kahit, kaano abayadan ta? Imbagak asaan ang mabayag ti panagbayad ta. Tapno agpautang. Iso asika, ingka kumamot din mang sapul iti panggadam. Saan akas ta ano awan, kat awan latan. Uwin ka di bakit? Di ka madanagan. Inak to agsapol iti panggadak. Ay, nasayat mga rod no kas na. Ay, masikuranak ang makakitkitaken ka nga dalaang dito'y balay anagmayat ti panagdikdikwatrong. Anya? Ay, anyamot din ti kastoy. Awan pa'y makalawas ngam naibusan ti 2,000 nga inutang ko. Kanya ngay nga ro bakit? Pasigmit na nagngingi na ti magatang ita. Katsi ka, kaano ka nga trabaho? Trabaho mong ibagbagam. Awan pa'y nga ro na birokak. Na, dayta ti bagbagakken ka, Anton. Kasano ngamin amadaan kay ti trabaho. Saan ka mat arumwar ama pa nagsapol? Anya? Alangan mat agi trabaho ti mangsapol kan ka. Anya ka mat tan, Anton. Ay na, pangaasim ko ma, kumare. Pautangan na ko ma. Ha? Maasi ka kumamot kada kami Awan ti iso amin mi. Di ka madanagan. Bayadan mi matlaang. Apaman ang makasapol nila kay ko iti panggadan na. Ay, ala, pautangan ka ako, Mare. Ngamne, ikarim ko maasaan ang mabayag ti panagbayad yo. Ha? Ngamin, ti kwarta nga ipautang ko kin ka, puunak di titirsenak ko, Mare. Kas na ka di kumare. Aywan, ikarik asaan ang mabulanan ti panagbayad ko, mare. Nasayat no kasta ko, Mare. Ala, pautangan ka ngam 2,000 laan. Ay na, agyaman ako unay kumare. Ay, mayat ang rod bakit? Tadalat ta, mayat nga agpautang kang ka. Katwin. Maasyanda ngamin kadagiti anak ta no awan makanda. Iso nga dalat tamat agpautang no kwa. Ay, naimbag la ngay. Tadapay na batbate nga da konsensya na. Anya, ay katwin Ngam saan mat nga agnanayon ket nga damayat nga agpautang, Anton. Iso apang nga asim kumaa. Ingkamat mang sapulen iti panggadam. Uwin bakit? Uwin to. Anya! Nay, apay ngay. Awan mo ni Mildred nga umay agbayad iti utang na lakay. Ay nawaw, apay ngay asak ti saludsudam. Ingka di balay da, ingka singiran. Kat no imbaga na mat nga iso ti mangyag dito. Ngam awan pa'y mat. Kat nay mano alawas ang tinapalabas. Awanan diyaing karina ang mabiit laang ti panagbayad da. Ay nasaya at ano pudno ko mangagbayad.
Angam kita ma. Madon alawas tinapalabas. Naimbag ko man o may makisarita. No awang pagbayad na. Angam, awang mait. Wan nga agpaisaw. Ay payman. Inak man ni Jay balay dahin ton madamdama. Inak singiran. Ay wala. Di mo urayin nga iso ti umay. Awan la amokon iti dayja am. Ni Nana Iling, bakla. Wan ka no, sister. Nakasaritak ni Nana Iling itay. Iso timbagana. Awanan bay na talaga dahil si Mildred. Poskol rupa. Hanya, kasano nga tamatan ti utang na kanyak. Sapay manon alawas tinapalabas. Manipod iti aldaw nga inkarina apa nagbayad na. Kasta ka di? Ay na, tiaramidam, ingka iji palayda. Singiram ijay. Di mo orayan nga umay ditoy. Uy, maniwala ka. Ha? Ingka kit din. Ay, siya pala ti makamo dito'y tersenam. Siya pala ti agbantay. Ingka singiran ni maulawak Mildred. Anya kamatan kumare. Di mo lang naurayan ti umay ko pa nagbayad ija balayaw. Anya? Unay kan, manulaang di inutang ko kan ka. 2,000 laang mait. Di mo lang maiturturuganan. Anya? Hoy, Mildred anya. Idi may kaimutang, kasta unay apakaasem. Akastoy kasjay, tapno laang pautangan ka. Ngamnay, apay nga akas tamatan. Ala, di ka madanagan, Petra. Bayadak to ti inutang ko kan ka. Uray times 2. Ngam saan pa'y ngita. Anya? Kan itulod kun to ijay istor mo. Saanin anas kan nga umay ka dito balay. Nagawan mo't abain mo? Bayadam kit din ti inutang mo. Nagkari ka kanyak, iti aldaw apa nagbayad mo. Ngam di mo matinungpal. Sa ita, si kapay ti makapungtot. Madin sakit di ah. Ay, di ka makaawat, Petra. Awan talaga ti panakaawat. Ka, aramidan na midlaan kan kati na ramid na ka ni Nana Iling. Ay, una yan, Deja Mildred. Jak lakit di ekspektaran ang maaramid na ti kasjay. Ngamen, idi may imutang, kasta una iti pakaasin na. Ha? Di mo pa'y laki dinurab tingiwat na tamaruan? Ibaga na pa'y asa anak ka no ang makaawat. Maibus at talaga ti pasensya, kitaan na. Ay, nagalas at talaga ti ugali na. Payman, maranaak man dayta, tapanal paakak man jerupan ha? Uwan man, barang agnakam ti awanan bay na babae. Ay, nasaya tanaranaan ka si Mildred. Ha? Hoy, ang mga nunalipatam ti utang mo iti gayam ko. Ha? Asino agayim mo ti bagbagam? Bakla anagalas. Anya? Ay, natangsit ka mata talaga niya. Asino kumapay no saan ni Petra? Ay, ang mga nunalipatan. Nabula na ng ti utang mo kankwana. Anya? Ha? Anya kumatibibiyang mo sika? Apay, sikaya tinakautangak. Saan mo ta? Tapno ang sao kay tikasta. Manakibiyang kamat launay. Anya? Ay, ha? Ang pabida kamat abakla. Nagalas mutla day tarupam. Awan babay mo. Anya? Ay, nawaw! Ay, nanang gigigil na talaga akes! Bay amare, siyak ti makaamokin kwa na. No siyak, talaga anapunwanak mo tan kinkwana ka. Ay, naurayak lang ang kalinduusan iti dayjay ama ulawak Mildred. Ay, nagmayat apag sinain ti kararwana. Ay, salbag! Payman, siyak man ti mapan iti balayda. No saan pa'y agbayad, ikak ti pagnakman na. Uwan kumare, nalabas una yan da jengar aramidin na. No awan pagbayad na, nasaysaya at pa'y no umay makisarita. Ngam saan mo? Iso nga ulitak ti mapan ijay. Okay, go, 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 mare. Tanong ka sa pulan at tungpaam. Tungpaamon! Anya kamutan, Mildred. Saan kumamot kasta Makisarsarita ak lang arudan iti nasayaat. Sa ita makaungat ka pahay. Kasanumat ngamin. Saan kayo ang makauawat? Imbagak mat asyak ti mangyag iti utang ko. Ngam agkaraumay kayo dito balay. Anya. Oh, talaga lang ah. Natangsit ka talaga, Mildred. Ha? Petra! May saka mat apasulpot-sulpot. Anya?
Talaga nga awanan tinabat-bati apan nagbain mo niya. Talaga ka di asaan mo abayadan ng tinutang mo akwarta kada kami kininana? Awan pa'y nga rod pagbayad ko. Makawat kayo kadiwan no saan. Nagawan abain mo? Da kami kit din ti saan ang makaawat? Si kalangarudan ti nakautang? Wala mo! Siyak tinakautang! Nga makauray kayo kumamit abayadan kayo Imbag kumamit no nagdadakil agatan tinutang ko kada kayo. Manulaang may! Ne, anya dayta? Kasla tarpulin mat. Uwan mare, tarpulin na talaga. Kita kat naglawa at tarpulin ko naman. Anya nga nakasurat iti dayta at tarpulin? Saan asurat ko mare? Rupa dagiti nagtatangsit ang nakautang kanya. Anya? Aday ta, kita Adda rupa da. Naganda, kano anya tirasunda, asaan da ang makabayad. Ay na wow! Nakabutbuteng dayta at tarpulin, kumare. Kasla tarpulin, tinatay! Ay nako, adda pa'y litrato dagiti puraw abilit nga agtatayab. Kas kada clouds. Ay! No da ito tiwagas, tapno agbayad da iti utang da, apay kik din. Ay na! Naidumdumamat dayta pa nagsingir mo iti utang. Ay na Ay, wow! yun ako mare. Nabanuga ko nga agkarasubli ti babalay da. Para makita no saan da pa'y langaw may agbayad, dagiti awanan baeng. Apa? Sapay number 1 ni Mildred di tatarpulin. Ay wala, gaputa isumot lang ti katatangsitan ang nakautang. Iso nga isumot ti numero 1 dito yung listaan. Ayunay kan Petra! Kasla saan panunot ti tao ti panagpampanunot mo talaga? Ha? Apay anak ko nam data, si kaanatangsit ang nakautang. Ha? Gapo lang iti utang me, kastan ti naramid mo, impaklat mo matandag iti rupa me iti sangwanan ti istor mo, ay unay kan? No kayat mo nga kartibak ti rupam, iti tarpulin nga inbitin ko dito isang wanan ti istor ko. Agbayad ka. Anya? Oh, anya, agbayad ka winaw. Oh, dahita ti 2,000 nga utang ko. Sapay la kumata makaturog kan iti nasaya. Apaw, kunak man no kunam ano agbayad ka kat times to. Tangsit ka talaga. Isulang gayam da iti tiwagas. Tapno agbayad ka iti utang mo. Mala, ingka idanon ka dagiti padam ang nakautang. Nga daro pa da diti sango ti tirsinak. Tapno may da mo agbayad. Marites mo kano mo ninika nga anak ni Lourdes akalugaran tayo. Kalpud no, Mike. Amaw, addan nobyo ni Nika. Kanayon dan to, pa'y ngagkuykuyog ije pagadalan. Ay nawaw. Kaya niya ko matibiyang mau. Tawan makiday. Maasyanak laeng ngamin kan kuana. Amangan numailawan. Saan mat ngamin abambantayan tinana. Ay na perla bakit. Adamot ayan nanang amayat amay sagmak ti anak na. Ada ni Mari Lourdes. Oh, kita aman. Di na ngamin bagbagaan ni Nika nga anak na. Iso akasta. Anya. Naimbag, tanasalaw ka dito'y dalan, Lourdes. Saanan ang masapol ang mapanak ije balayaw. Apay, adda ka di ibagam, perla. At dalang kayat ko nga ipakitakan ka. Atoy. Mingmingam dayto'y aladawan. Ha? Nimot ni ka. Kuntigayom na ti adday ti ladawan, mare. Anya gayumot nga ibagbagam si ka, Mari Lourdes. Di mo ka di amaw anubyo ti anak mo dayta. Wanaw, inlimad na kan ka. Ti ko na ti anak ko kanya, kat gayom na laang ti kadwana iti day ta aladawan, mare. Patpatsyamot. Ay namaray. Amumat dagiti ubing itapanawan. No siyak ti sika. Bantayam anaimbag ti anak mo. Inton kwan agsikog adi na oras. Katwan mat, mare. Kanayon ko mat abagbagaan ti anak ko. Apay nga rod nga aging gaita kat agkuykuyog da pay lang iti lalaki akadwa na iti ladawan. Nay, mabait lang, mari perla. Kasla kayat mo nga ibaga saan ko nga aramidon ti responsibilidad ko kas ina ti anak ko. Kasla-kasta na maray. Kurang ti panang bantay mo iti anak mo. Kan may sa nalaka nakalaeng nga ulbudan di anak mo.
kay na kami suot ka na gawin, Lourdes. Kasanumot ngamin tatang. Jak nagustuhan din baga ni Mari Perla kanyak. Ang kimbaga nga kang kaya. Ay na, nagado tatang. Bantayak kanu analaing ninika taamangan kanun agsikog adi na oras. Anya, No makapagsaumot ni Perla, kasla perfect ti panagkita na iti bagina. Kasta talaga day taatao. Feeling perfect ka talaga. Ang di mo ni kaskasaw nung niya bagbaga niya. Tinapatag di mo baybayan din ka. Ni, da kayo matgayam, Auntie Perla. Itay kayo kadipay ang nakatakdar dita waiting shed. Why? Iso anak kita nga dalalaki anang itulod kan ka. Ha? Ay nawaw. Di kan agin di amaw ni ka. Nubyum day jay. Gusto akaday. Ay, saan, Auntie? Gayam ko lang ni Jericho. Ay na, numaulbudam ni nanang mau. Siya, di nak maulbudan. Ni, pudno matibagbagak, Auntie Perla. Ay nanika, amok dagitan apalusot mo. Sa bagay, saan nakamot ngamin ang mabanbantayan ni Mari Lourdes? Iso ang maaramid mo, no anya ti kayat mo. Ni, saan akas ta ni Nanang, Auntie Perla? No amuyo, kanayon nakabagbagaan ni Nanang. Ni Mari Lourdes paiti ko nam. Ay sus, nalaka ang maululbudan day jay. Una yan ni Auntie Perla, Nanang. Apay, anya manantiin sawang dadya babae kin kani ka anak ko. Nalaka kayo kano ang maululbudan. Ay nawaw. Saan lang ang aday ta, Nanang? Saan nakanupay ang mabanbantayan? No anya ti kayat ko, nawayaak kano ang mga ramid. Ay na, no makapagsaumot day ta akaruba tayo. Kaslaawan ti sirsirbik nga ina. Nagadoan sa una, Nanang. Ninto pa'y angel nga anak na. Nakitak nga da kahulhuldinghans na alalaki iti pagadalan. Anya? Nanang, kasta unay ti panang dilaw na kada kayo, gaputa di na kano mabanbantayan. Nga mismo abagina, di na mat dilawan. Feeling perfect mat kano ni Auntie Perla. Ala, bayamon anak ko. Di mon ibagbaga iti sabali noon niya tinakitam. Narigatan, amangan no si kapay ti mapadaksan. Apay anarabian ka, Angel, anak ka. Ada nga ti project nga inaramid mi nanang. Kasta ka day. Wen, deadline nga minan inton bigat, iso nga inrush mi nga inaramid itay. Kasta Angel. Di mo tultuladan ni Nika nga anak ni Mari Lourdes. Apay ni Nika nanang. Ay nawaw. Katno ka na yun nga kuy-kuyog day tinubyo na. Ah, asino tinakadamagam iti dayta nanang? Siyak mismo tinakakita kadakwada anak ko. Kasano mo nga man? Saan abantayan ni Mari Lourdes ti anak na? Ayun gayam. Nakaidasara kun iti pangrabyan anak ko. Sige, umuna kayo na iti kusina nanang. Agpulusak labiit, sumaruno akto. Bigbigat ngay may kadito tersinak sis Perla. Ada ka di masapol mo. Awan mat bakla. At dala kayat ko ngay bagakin ka. Anya dayta. Ay nakitak ni Nika di na minsan nga aldaw. Nakaliging smart. Kan ay sus. Oversize mo ti t-shirt na. Ay na wow. Anya man ang ti-issue no nakaligings. Kaya naka-oversize ti t-shirt na. Adun to pa'y ti makit-kitak akas dya ti leggings na kan atidog ti bado na. Ay na, amangan numasikog kidain. Anya? Agkuy-kuyog da ka na yun itinubyo na. Kanya nga iti amutayaw. Amangan no adda milagro nga aramiden da. No kasta dudwa dalaan. Gumatangak man, Manong. Ay na wow, manang ko si kamat ni ka, kita manakabistida manong ko ng pailaang mat. O sige, Manang. Lakwan nak iti may sa kilo ang mantika kan asukar.
Kasta. Ay, sakbay nga lakwan ka. Adaman pa'y kaya't ko asalud-sudan kan kanika. Anya day tama nang. Kanayon mo't ng leggings kan oversize at t-shirt isusuot mo. Ah? Anya di kayat mo asawan manang. Ay, amangan mo't no. Amangan no masikuga, kasta ka di. Saan ka di apod no? Naka-leggings kan oversized t-shirt akla ang panunutan yon ama masikuga. Asino nga'y tinakadamagam iti day tama nang. Sino pa? Ni Sister Perla. Anya? Oh, nanang, ato yung timpagatang yung asukar kan mantika. Nay, ambayan. Kaslag dardaras ka ni ka anak ko. Sa dino ay ti papanam. Mapanak man iti ayandaan ti perla nanang. Iwarwaras na kanukat ama si Kuga. Ay na, bay amlat ta nanak ko. Ay, sana mabalin nanang. Nakababain ka dagiti kalugaran tayo. Anya laangan nga iti panunutan da. Anya ko matipagdanagam no saan mat apod no. Ni Perla matlaang ti maibabain iti kastangar aramidan na anak ko. Nanang. Dumngeg ka kanyak ni ka. Sayang laang ti oras mo numapan ka iti ayanda. Agribyo ka kitday, tapno addamayan. Dini ka? Wen manang. Apay ka di. Ay, pudno ka diti agwarwaras at damag amasiko ka no? Anya, ni, jak mo ah. Isu mo tinangag ko apag sasaritan dagiti Marites. Isumat lagayam asaanan asimsimrak iti manungal daw. Kasta una ti panang ichichismis ni Manang Perla kada kayo idi. Ita, anak na matgayam ti nasikogan. Ay, kaasimat ni Angel no kasta manang. Kunak manubang bantayan ni Manang Perla. Saan matgayam? Iso pa'y kititiin muna ang nasikogan kada kayo adwa. Masikog kanumat gayam ni Angel. Wala nang, kastamat timbaga ni manang bakla kanya. Ay, kaasimat ni Angel. Siguro, kasta unay tibain ni Auntie Perla kada kayo itananang. Apay mat anay bagam ti kastangay ni ka anak ko. Wala, takanayon na kayo adilnawan. Ita, ni Angel matgayam nga anak na tinasikuhan. Karma na siguron ananang. Saan anasaya at ti kastangay bagbagam ni ka? Ay nawaw, dakas ti panagsasauna kada kayo idi nanang. Sa ita, concern kayo pay laking kwana? Uray no kasjay ti naisawsawang ni Antim Aperla kanyak. Di ka agsaw iti dakas, maipapan kadakwada anak ko. Okay, no kasta ti ko na yun nanang. Kasta ti aramida. Ay nawaw, anya pa'y lang tar aramidam, Angel. Saan ka di nga imbagak nga aging paki ka tagawid kan iti ayan dalulam? Diyak kayat ijay nanang. Kayat mo man no saan, mapan kalata. Ijay ka nga agnaed, aging gangag pas ngay ka. Nakababain ti kastoy ngay naramid ba? Nanang? Manipod ita, di mo namnamaan asuportaran ka pa'y lang. Gusto na itan, bakit? Sana nasaya ti kasta ngay pagpagam iti anak ta. May sakaman! Di ka agsaw iti kasta, tada nagkurangam. Day tanto nga mang bambantay iti biyak ti sabali at tao into na rin. Oh, anya ita, di mo mat nabantayan ti anak ta. Tumakdar ka tarugyam taging paki kunaknay. Ay nawaw. Apay, di mo ka di maaklaw nga damit lang nagkurangam kas may sangay na iti anak ta, ha? Ha? Agbalin ko mga adal da ito ikan ka, si ka Perla. Asakbay at dilawom ti padam nga ina. Dilawom pa'y nga umuna ti bagim. Nuhusto mo't laang ti aramidam. Ay, nawaw! Dilawam ti padam a tao, no amom apara iti pag-imbagan na. Ngam no ti makagapo, kat tapno laang pabainam, agpanunot tapay nga umuna. Ta ang mga nuday tapan ang dilaw mo, kat agbalatak to ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isag
Adan sakit di pagsayatan nga ibagayo. Ay, kana ka da. Kahit mo ka diti ang caregiver, ha? Ha? Hospital ti kayat ko pagtrabahuan. Ngam, jakmat ngamin naigasatan ti exam mi, uncle. Ngam, sa dino ti bagbagayo, uncle? Ay, nawaw. Ako dito lang mat syudad. Kaadalak idi ni Alex. Na-stroke ka no ti amana. Kasapula na iti, caregiver. Hanggang mga siya kasasubet. Mga siya kasugayam. Anya? Lakay ti awirat? Kwa? Retired as soldado na jay. Imbaglangan ngam ti awan mo ti trabaho mo. Di ba? Saan mo pa ka dyan? Ha? Sige, uncle, padasak no mayat. Ngam no, jak magustuhan, agawi na. Nalakalaan mo ti trabaho dito, ading ko. Anya ka di ti aramidex, sir? Ay, nawaw. Pasaray duwa kayo lang kini daddy dito'y balay. Sikati agluto iti kanan na, kan sikati mangdigos kingkwana. Ken mangipatumari ti agas da. Ha? Kasla all around matlaangan, no kasta, sir? Sana bali ading ko, ta medyo dakkel matited ko asweldom. Ayan ka di ti awirat, sir? Nakaturog pa iti silid na. Inton rumar, tulungam ngagtugaw iti wheelchair na, ha? Sige, sir. Pimanawan ni Sir Alex. Nakaturog matila kay ngagkabaw. Mangiluto ak pankit titi kanak. Ano ti mabalin nga ilutok dito'y kusina? Mga nakit di amangan. Ay nawaw. Alex, umay ka man, Alex. Salpag! Nakaraingan ti agkabaw. Ay, mapanak. Napanan iti opisina ni Sir. Ang tatakaw ka kanay, ha? Nalipatan dak ka din, Lolo. Siyak ni Julie, a caregiver yo. Anya, abur-ibur na sasawa mo. Naglaan ka ba? Ay, nawaw. Nagalasan? Taimpa ka na ti agpaiso. Caregiver, Lolo, saan a forever? Ay, nawaw. Ay, si kaganap ti caregiver. Hinggang araw magalay ti napuno tananaw. Ay, nawaw. Agkapi kayo ka di, Lolo? Ay, nangagkabay. Napigpag ka tinaya berkaw. Sukatam kan bugwam ti ubat kaw. Ay, nawaw. Salbag! Pati ubat. Bugwak! Ay! Antun kon sinuyat ak iti napudot adanom. Ay, sika. Nagmamanday asaw ta saklutan. Ay, saan yun asaklutan? Tama nga no umisbo, Lolo. Kalkalpasyo ang nagdigos. Abay, umapal ka, ha? Nabinpintas gamin di asaw gam. Sika. Pasuron dito nagkabaw. Ay, tunkon. Ay, agmaw na di bagbagak. Ay, nawaw. Nakamunta ng kamalantanitan. Ay, nawaw ka ba? Sige, Lolo. Inakpay alaan ti aso yo. Ay, nawaw. Ay, nano saan laaga po iti sweldo? Panawan ka alakay. Oh, nakaumay kayo mat dito'y balay ti amok, tatang. Dala na pang ko ginatang. Iso di magasak. Ay, kamusta ka na ng kao? Masursurunak iti lakay nga asikaswak. Nakadagdag ulit. Ay, adapay tultulong na makapasuron. Ay, nawaw. Ay, ano sa anak kao? Tano awan day ta anak ay. Awan matitrabaho. Sapay medyo dakkel sama titanda asweldo. Wan matkit di no nakaturog di lakay. Agluto ak iti kumkumpor mi akanak ditoy. Ay, nawaw. Ay, na. Ay, na ba? Mas dawa ka. Ay, sumagmamano lang abulan mo dito. Ay, nalukmag kamatan. Ay, kaskala impatugaw ako rebound. Anyamat ni tatangan. Unay mata impatugaw ako ributan. Ay, nawaw.
Ay, saan kanya? Hangawin ka lang. But, ay, kita ang man iti sarmeng, basit ka lang harunan. Naglukmag ka pa lang. Saan ka unay akaan? Ay, Apaikit din asaan ngay tatang. Naimas magtimangan. Kakaysuna libre. San ko matagat-gatangan? Ay, nawaw. aguray ka man sika. Apa yan lumayak dito'y kusina. Kahit mangmangan ka. Saan ka kadi amamamsaw? Ay, nawaw. Kaya't yung kadi magtimangan, lolo. Ay, nawaw. Ay, nalpasa ni tay. Ingam sika. Uray kalkal pastanangan. Aglutluto ka ba na iti kanam? Tita ka man naangan. Ay, nawaw ka man. Kunak man nagkabaw day talakay. Managbising. Amo na madkayam ti mapaspasamak. Ininot samat nga agsubli ti lagip na iti pan naka-stroke na. Rumawrawat ka din ni daddy. Kasa nagbit ama ibus ti abastuna. Ay nawaw. Ay, kuha nga min, sir. Agpaluto. Inton kwan di namat kayat. Agpaluton tumanan iti sa balay. Di namanan kayat. Kasjay. Ay, kasta gaya. Ne, apay nagrugit amin dagiti sulit ti balay. Saan ka kading agdaldalos? Ay, agdaldalusak mat, sir. Iso, ani na yunak ti sweldom, tapno isam-samiram ti agdalos ito'y balay. Ay nawaw. Bayan nyo sa agdalusak kon. Bigat matgaya man. Naladawa ka na karinga. Ala, kasanungatan. Tsak pemot nakaluto. Ay, pinakidya kusina. Sino ka na iti amo? Sigawan no sak. Ay, nawaw ka man. Ay, kwa lolo. Tsak matan nakaputa na sapa. Abay, naawalan ka kaniti po out. Iso ako naman saan ka anak ka po out. Ay, kaya't ko asawin lolo. Naladawa ka na kariing. Ay, nawaw. Ay, saan mo abagay? Tiyag ba rin na caregiver? Saan ka pa yaman nagdaldalaws? Ay, nawaw ka talaga. Ay, ka rin arami na maasi ka. Ay, kwa. Aglutluto ak iti makan, lolo. Ay, kanya ko makan dita. Agpit-pito kan samat. Ay, may parit kanyang timbre daw. Ay, nawaw. Ay, kanam-kanimanan dita. Naglaimot nagsipot na ito alakay. Ay, sunkon. Ay, kanayon mo lang nga rod. May kisap na kiti makan. Aglutluto ka manan. Sikalang mo ti mangmangan ka na kiti lutlutom nga kakanan. Ay, nawaw ka may. No di mo nga rod kayat akanan, di siyak timangan. Ay, Lala makatulong dito balay. Ay, nawaw. Apay kadidad. Diyo kadi kayat. Ay, kasano ka. Nagagat nga glutaw iti kanan na. Nagsalot mo nga glinis. Ay, pagawin naman. Dad, sino nga iti mga sikaso kada kayo? Ay, may kutak matan di makasaka ka makitang pa. Sana kasi di, narigat nga ikutak. Ngam dad, may mayat matlang no adakadway dito'y balay. No adakit trabaho. Ay, may ano sa katulong. Ngam numangan lang, di paglangan na. Ay, sausanan. Ikisap namin nga anday ti kusina. Ay, nabawa talaga. sakbay nga agdalusak. Itugaw ko man pa iti sofa tag Facebook Ay, bagman, saan nga di kusina ti ayan mo ita, Oh, lolo,
Kunak man da kayo iti silediyo ay nawaw. Ay, ada kita ngamrimwarak tama kayo mga raud. Ngamsak kaya ti makit kita ay nawaw. Ah? Anya ka diti makit-kita yung lolo? Dati man na, ha? Di mo ka di makita na iti tapok iti swiraw, ha? Ay, nawaw ka bait. Agdalusa kon, lolo. Ay, sana. Saan ka nagdalaw? Ay, nawaw ka talaga. Ah? Agyaman ak lolo no saan akon ngagdalos. Sika, inkimim pa kaya tigamit mo tagawin ka. Ay, nawaw ka talaga. Pagbakasyonan dak ka di, lolo? Ay, saan lang ang bakasyon? Saan ka nagsobsoblay? Ah? Tapay ngay, lolo. Awanan ati kadwayo. Ay, sayang lang, ti sweldo, ti kadwa, no sadot, kadugyaw tayo daw, haw. Kasano kayon, lolo? Ay, di magsabol kami ti sa balay. Di amo na ti agdalos, ka nagtrabaho. Sana magandang ti paglayangan na. Ay, pinagawit ko ti lukaw. Nagsadot ngam nagrawat. Jessica, ti kasya kadway ti balay, ay nawaw. Kababayin pa'y kinipari Eddie dat. Ay nawaw. Eh, sino dito nga iday? Iso ka diti mang swil-swil daw, kingkwana, kasta. Sigo da kadalak ni Eddie dad. Iso nga nangirekomenda kanyak. Ay, urayin rekomenda na, tas sadot manggaro di tao. Ay, pagananok mo. Kanay na nakatugaw. Entol kat numapan ito kusina. Agluto ti kananda. Ang mga numabisin madad. Apay, embutido aya, wenno sarangusong ti agdidiritso ti kananda. Ay, nawaw. Uray narawat no nagagad mabalin. Ngam no kasay. Ay, pagawid na maun. Ay, nawaw. Ay, anak ka ba? Anak ka. Nagkakabawan ak dyan lakay, tatang. Pinagawid na kit din. Just kidding dyan lakay. Ay, aguray ka man. Ay, amagan mate. No, ada sa ada na gustuan nga inaramid mo, kingkwada. Ay, nawaw ka talaga. Agkabaw nga min, tatang. Makita man ita no sino ti mga sikaso kan kuana. Ay, aguray ka man. Hamo ka de ti anak na, pinagawid na ka, iti amada, ha? Awan dyan anak na, tatang. Napan nagtrabaho. Nasapa arimuar, tadyak pa'y nakita, idi nariingak. Anya? Imo na, ang nariing ti amom, ngamni ti sika. Tadi mo pa'y nakita, idi nagriing ka. Ay, nawaw ka talaga. Nasapa siguro arimuar, ah. Iso adya ko nariingan, tatang. Ay, mukaw. Iso malagaya mapinagawid na ka ti amana. Anya di kayo tiyosawan, tatang. Ay, kastoy na, dumgag ka. Ti tao nga agsuswil daw. Aramidin na ti trabaho na. Ngam no agsweldo ka, ngam di mo mat-aramidin ti trabaho. Ay, nakaw. Masoron when no mauma ti amom. Kastilang na jay. Ay,